Tere tulemast kuulama meie esimest episoodi podcastist nimega Sest kõik tantsivad. See podcast räägib siis erinevatest tantsumaailma inimestest, kes jagavad oma kogemusi, oma saavutusi, oma seiklusi ja loodetavasti siis ühendab rohkem seda kogu tantsumaastikku. Iga kuu tuleb siis üks episood, mis räägib erinevatel tantsuga seotud teemadel. Ja aitäh Vitamin Well, et meil on need toolikesed tõid, et saame siin mugavalt istuda. Ja meil on täna mina olen Maarit. Ma seda ei öelnudki. Ühesõnaga, mina olen Maarit. Mina olen Free Flow stuudio õpetaja ja meil on täna külas Alice ja Agnes, kes on teinud Free Flow stuudio, loonud Free Flow stuudio. Nii, ühesõnaga, tere õhtust, hommikust, daamid. Kas te tahate mõne sõnaga ka ennast tutvustada? Ja tere, mina olen Agnes. Ma tahaks võib-olla siinkohal öelda, et loonud ma stuudiot ei ole. Ma olen olnud Alice'i parem käsi. Pikalt. Siis me saame kohe täpsustada, kuidas see kõik välja nägi. Tundub nii. Aga Free Flow stuudios ma olen olnud aegade algusest saadik. Free Flow stuudios ma olen olnud. Mul on täiega para. Free Flow stuudios ma olen olnud aegade algusest saadik ja tegelen siin põhiliselt hip-hop stiiliga, aga üldiselt kõik, mis tuleb, kõik, mida antakse, seda ma tantsin. Yes. Ja mina siis olen Alice ja Agnes on olnud algusaegadest isegi, ma ütleks, et enne algusaega, sest et 2009 ametlikud sai Free Flow stuudio alguse, aga enne seda 3 aastat me tantsisime Kopli noortemaja juures ja siis Agnes oli meie staarõpilane seal. Nii et tuli pisikesena alguses juniorite gruppi, mis pisikesena 13-14 vanas olid siis. 13 olin, jah. 13, jah. Aga siis juba paari nädalaga oli nagu aru saada, et väga junior tase ta ei ole ja siis ta... Paari nädalaga. Tegelikult juba liikus niimoodi, et ta oli naturaalselt nagu antud natuke palju. ja siis ma ei mäleta, kui kiiresti, aga siis mingi aja pärast läksid siis täiskasvanute gruppi, kuigi ise oli pisikene. Aga jah. Nii, siis me juba hakkasime rääkima Free Flowst, kuidas see sündis. Aga Alice, kes Alice on? Alice läks sujuvalt üle, et mis Free Flow? Et selles mõttes, et jah, et kunagi siis kutsuti mind õpetama sinna ja pidi olema alguses siuke väikene 10-15 inimest grupp ja siis järsku oli üle 60 inimese ja siis tekkiski see mõte. Ja siis alguses siis oli palju inimesi seal sünni juures, kes aitasid siis luua näiteks Brita, Kaarel, terve kamp noori õpetajaid, kes alustas ja siis kui Agnesel oli siis valmis õpetama, siis eks ta varem juba toimetas ja tegi kõiki asju seal, aga siis mingist hetkest ta siis astus ridadesse ja tegi kõike, oli from day one oli kogu aeg parem käsi ja eks me juba ennem saime hästi läbi, meil olid seal oma igasugused need treenist koju läksime, siis olid igasugused naljad meil seal juba trulli sõites. Tegime seal igast tantsunalju ja selles mõttes ja hakkas kohe oluliseks. Lähme sinna stuudio algusesse tagasi. Kellel tuli üldse see mõte, et nüüd on aeg teha üldse oma stuudio? Et kuidas see täpselt sündis, et meid on nii palju, et paneks pead kokku, teeks ühe stuudio või kuidas see nägi välja, et kas teil ei ruumi väheks või mis see eesmärk seal oli täpsemalt? Alguses me olime ühe saaliga ja meil oli neid õpilasi kasvas nagu tõesti seal mul endal 60 ringis ja ma hakkasin kutsuma enda treenidesse teisi õpetajaid, näiteks Daniil Volkov oli... Daniil on sellest ajast või? Daniil on sellest ajast ja Daniil käis meie tundides andmas erinevaid stiile. Ja siis mingist hetkest ma sain aru, et õpilased võiksid võtta erinevaid stiile, aga mina ei oska kõiki stiile õpetada. Ja siis ta sündiski, et teha nagu stuudio ja kutsudagi erinevate stiilide õpetajaid ja Kaarel käis seal õpetamas ja Brita andis tunde. Ja. Kuidas see esimene aasta välja nägi, et kuidas need ruumid saite? Kuidas see nimi sündis täpsemalt?
oota, ma tegelikult, kas sa nagu endast ju tegelikult ei räägigi väga? Tegelikult ütleme nii, kui sa praegu ei räägi, siis küll varsti räägid. Ei, mina räägin ise siis, et tema räägib minust, mina räägin temast. Õige. Et tegelikult ma arvan, et seal suur osa oli ka siukene asi, et Alice üldse tegi mingisugust seal, no mis töö see oli, juristitööd, tal oli seal suur kontor, värgid, särgid. Ja siis, kas ei olnud samal ajal umbes, et kus sul lihtsalt elus hakkas tekkima nagu siukene suund, kus sa tahtsid oma elu rohkem suunata loomingule ja siis sealt ka koorusid, ma arvan, minu arust, minu vana mälu järgi nagu see soov teha stuudio ja kõik siuksed asjad. Nojah, seda hüpet võtsin kaua aega, aga mul on siuke tätoveering siin teiste tätoveeringute vahel, kus unistused võrdub ja siis siin on võrdub ja eesmärgid. Wow. Ja siis kui kokku paned, siis unistused võrduvad eesmärgid, et natuke klišee on, aga see on hästi õige, et see, mida sa unistad, see on see, kuhu poole sa peaksid liikuma, et see ei tohiks jääda kuhugi sahtlisse. Ja ma istusin tõesti, olin kontoris jurist ja siis oli mingi hetk, kus ma istusin laua taga ja mu käed olid nagu süles ja ma olin nagu lihtsalt nii väsinud ja ma olin lihtsalt kuidagi ohkasin ja vaatasin oma käsi ja siis mõtlesin, et okei, et ma ise nagu usun sellesse, aga ma ei ela selle järgi, millesse ma usun. Ja siis see oli nagu selline üks tõugetest, kus ta vaikselt hakkas kooruma ja siis ma nägin neid erinevaid treenereid ja. Mis oli esimene samm? Kas see oli ruumide otsing, kas see oli tiimi kokkupanek, kas see oli nime mõtlemine? Mis oli esimene samm? Minu arust nimi oli kõigepealt. Kuidas tekkis sõna või nimi Free Flow? No nüüd küll sina räägid. Ei, sina räägid, sest minu arust see asi ei olnud üldse niimoodi, nagu Alice räägib, aga räägime siis mõlemad oma versiooni. Kõige huvitavam. Nii, kuidas siis? Mina olen seda lugu mitu korda rääkinud, iga kord Agnes ütleb, et see ei olnud nii, aga paljud inimesed ikkagi ütlevad, et see oli nii. Nii. Ma tahan mõlemat poolt kuulda. Nii. Meil oli nii, et me hakkasime seda siis koos looma kõikide eelkõige nagu erinevate õpetajatega, kes meil seal ka käisid, lisaks minul õpetamas ja esindusgrupiga, kes meil seal olid kõik Kati ja Liisa ja Merit ja Brita ja Tommi Cash, kes meil seal kõik olid ja siis tegime hääletuse. Alguses panime nime nagu variandid sinna topsi ja siis need nimed pärast siis sai panna hääletusse ja siis meil olid erinevaid variante. Kas te mäletate ka mingit varianti? Jaa. Võis seal olla nii? Oota, Wicked Ones või? Wicked Ones oli üks top ja Loud and Proud oli teine. Loud and Proud, jaa, oligi nii. Nii, et võib-olla Maarit sa õpetaks praegu Loud and Proudis. Ja tegelikult, kas ei hakanud see nime otsing pihta sellepärast, et meil lihtsalt oli nimi, aga see oli väga halb. See oli meie grupi nimi, jah. Loud and Proud või? Ei, seda me paljastame mõne hetke pärast. Oh my god. Nii, ma tahan teada, mis see grupi meil on nimi isegi särgid alles selle grupi nimega. Aga stuudio nimeks, jah, me tahtsime midagi muud panna ja siis hääletuse tulemusena said võrdselt hääli Loud and Proud and Wicked Ones millegi pärast. Ja kuna saisid võrdselt hääli ja tegime seal kordusvalimisi ja proovisime olla demokraatlikud, aga kuidagi see valimine ei õnnestunud. Ja siis lõpuks tuli Agnes välja 3. nimega. Tegelikult ma mõtlen, et võib-olla me lihtsalt nagu, kuigi nad mõlemad olid head nimed, siis meil ikkagi kõigil oli natukene ka nagu veider ennast kujutada seda nime päriselt ütlemas nagu we're the wicked ones või Loud and Proud. Et aga millegi pärast oli sinna valismisse pandud ja millegi pärast ta sinna toppi sai, aga siis õnneks Agnes tuli Free Flow stuudio nimega ja kõik olid kohe nõus ja isegi valik seal väga vist mingit valimist ei olnud. Okei, no aga ma siin ei peagi vaidlema. Ja sina arvad, et oli ka umbes nii või? No umbes oli ja tavaliselt Alice lihtsalt kuidagi teeb selle loo suuremaks, aga praegu oli päris aus. Aga kas sa mäletad, kuidas sul tuli Free Flow? Ei, üldse mitte, sest ma ei mäletanudki. Ma olengi vist Alice'iga vaielnud seda, et ma ei mäleta, et mina oleks seda öelnud.
ei, see oli, tuli saali sisse oma Freeflow stuudioga ja nii oli. Aga võib-olla jah, see oli kuidagi siukse mingi arutelu või mingi brainstormi käigus, et rohkem siuke, et ilmselt mul oli ka suund sinna poole, et ei taha olla nii mingi nina püsti, vaid lihtsalt mingi flow, chill, mingi siuke värk. Ma arvan, et see kuidagi sellest. See energia oli esimesest päevast alates nagu pigem siuke mõnus ja et ma ei kujuta ette, kus need esimesed nimed tulid, sest et keegi seal ei karjunud, keegi ei olnud seal nagu mingi et ma ei tea jah, kus seda anonüümselt pakuti. Mina tean küll, kust Wicked Ones tuli. Minu arust Wicked Ones tuli kuskilt sealt, et too aeg oli Prodance, oli väga-väga nagu me kõik vaatasime Prodance'i poole nagu vau, nii lahedad tantsijad, nii lahe stuudio ja neil oli ju Twisted Crew ja siis võt see Twisted ja ma arvan, et see Wicked Ones tuli kuskilt sealt poolt natukene. Ja. Aga see nimi, mis meil kõigepealt oli. Nii, mis teil oli, oh my god. Ma ei ole valmis. Võtame koos niimoodi nagu ta. Ma ei kujuta ette, 1, 2, 3, non-stop Nova. Seal on sinu suuruses särgikesed on meil olemas Olgas siiamaani vähemalt üks. Ma arvan, me vähemalt ühe jätsime mälestuseks ja mis on naljakas, ma just täna mõtlesin selle peale. Sa võid järgmist podcasti sellega teha võtsid. Ja et see vestlus tuleb ja ma mõtlesin selle peale, et need olid veel sellised särgid, mida ma mingi hetk mõtlesin, et oh my god, et kuidas me saime mingeid selliseid särke kanda, et need olid niimoodi, et varrukad olid sinised või punased või midagi sellist, sinised või punased ja siis valge T-särk ja siuke suht ümber. Nagu praegu on minu arust siuksed särgid nagu tagasi tulnud, ma ei tea, aga tagasi tulnud. Aga jah, mingi hetk oli väga piinlik. Te jõudsite isegi merch'i teha. Oh my god. Jaa, see ei olnud veel kõik, sellepärast, et meil oli selle särgi kohal selle kostüümi juurde kuulus ka veel nokamüts ilma selle keskmise osata. See on kriminaalne. Kes lubas teil selliseid otsuseid teha? Ma arvan, et see oli 16 aastat tagasi. Ei, rohkem 18 aastat tagasi. See oli väga kõva sõna. Mul on olemas ka pilte, me võime võib-olla lisada, ma ei tea, kas saab lisada. Oot, neid pilte tahaks tegelikult isegi näha. Ütleme ausalt. Okei. Mul on, jah. Kui me liigume nimest edasi, te siis avasite Freeflow stuudio. Nii, me ennem arutasime, et siis Paablis, mis oli esimene koht, oli Freeflow 4 aastat. Kuidas need 4 aastat välja nägid? Kas te mäletate mingit eredamaid hetki sellest ajast? Mis seal toimus? Ma arvan, et üks ere hetk, mis on kõigi 3 asukohaga seotud, on see, et igal pool kummitab. Et me hakkame nagu vaikselt mõtlema, et kas asi on meis või kohtades. Võib-olla meiega järgmine igal pool kaasa üks väike sõber. Jah, tõesti võimalik. Me oleme selle üle mõelnud küll, jah. Aga mingeid muid eredamaid hetki, kuigi see oli väga ammu, aga siiski. Jah, ma lihtsalt mäletan, et see moment, kuidas me saime selle ruumi, mis on meie oma 24 tundi ööpäevas kogu aeg, et see oli minu jaoks vähemalt ja ma arvan, paljude meie jaoks see oli lihtsalt, see oli nagu wow. See oli nagu suurim asi. Ja tegelikult, kui aus olla, siis kas te teate, kus hakkas Tommy Cash oma esimest naljaräppi tegema? Seal samas Paavli stuudios. Oi. Jaa, vaše. Tahaks videosi näha sellest. Ei olnud. Need olid lihtsalt, sellel ajal olid lihtsalt sellised telefonid, et kui ma neid näitaks, siis ei tunneks oma ema ka sealt ära. Ilmselt infrapunaga saab saata neid veel ja... Jah, 3 pikslit. Aga jah. Okay. Kas seal oli 1 või 2 saali? 1 saal oli ja 1 riietusruum oli ja poisid vahetasid riideid kapis. Kapis? Jah, et kas see oli selline võib-olla põnev detail. Meil oli kapp. See oli suur kapp, aga see oli kapp, jah. Okei. Kas te muidu mäletate esimest aastat paljudel õpilasi umbes võis olla? No see oli huvitav selles mõttes, et kui me see stuudio koos kõik lõime, siis
siis me mõtlesime, et okei, et reklaamid on tehtud ja no mis sa sellel ajal ei olnud ju nagu niimoodi väga populaarne Instagramid asjad, et see reklaam oli flyer, paberflyer ja kõik sellised asjad, et noh, Facebook ka natuke ja nii, aga keegi ei olnud turundusinimene ega midagi, et ja siis 1. september kõigil, noh, seisime seal, et mis nüüd saab, tegime uksed lahti ja terve saal, meil oli seal ikka päris suur saal ja paksult rahvast täis. Esimesest Umbes hetkest saadik. 100 inimest rohkem. Ei, ma arvan isegi rohkem. Aga Mul ei ole õrna aimugi, aga jah, rohkem ikka. see oli ikka rohkem ja see oli, noh, me keegi ei oodanud seda. Et see oli kuidagi väga positiivne üllatus ja tegelikult selle stuudio loomine üldse nagu, kuidas ta läks kuidagi hästi loomulikult, et see oli see tunne, et ma ei, isegi minu arust, kas need üürileandjad, kas nad lõpuks deposiiti üldse võtsid või et see kuidagi läks nagu nii, et me olime 2 kätt taskus noored, me olime, teeks nüüd stuudio ja siis järsku nagu, et see oli kuidagi selline, et meid suunati sinna poole, et Okay. Ja siis pigem selle 4 aastaga see aina kasvas. Ja kust tuli mõte kolida? Kas see oli lihtsalt see, et nüüd tahaks suuremaid ruume või oli see, et tahame uut kohta või mis see eesmärk oli selle kolimisega? maht on vist ära. Meil oli treenerid päris palju järjest tulemas ja et üks saalitäis oli seal, aga Solarise juures ju meil oli 2,5 saali, eks ju. Kuidas te Solaris leidsite? Üldse? Ta oli vist täpsemalt Ekamaja, et Ekamaja, lihtsalt jah. Solarisest No üle jah. tee. Kuidas me leidsime? Ma mäletan, kuidas me selle koha siin leidsime, aga kuidas me leidsime, seda ma ei mäleta, Ma arvan, aga käisime vaatamas. ma mäletan, sihukest seika mäletan, kui me käisime vaatamas, siis maakler, ma loodan, et ta ei vaata seda praegu, näitas meile neid ruume, küsis, et mis te teha tahate siin ja mina käisin Šurikuga koos neid ruume vaatamas. Šurik tegi meil breiki. Tervitan Šuriku, sa seda vaatad. Wow. Ja siis ta küsis, et ahaa, et tantsite ja tantsustuudio ja oli sihuke väga siukene, noh, nägu oli näha, et läheb väga skeptiliseks ja all on ikkagi Tartu Ülikooli laborid ja kõik asjad ja selline esinduslik maja ja nii, et noh, kust te tulete nüüd oma tantsustuudioga. Ja siis ta tahtis kuidagi ise nagu siis kuidagi siis endale kindlust saada, et on maksevõimelised ja tublid üürnikud või kuidagi, siis küsis, et kas te rahvatantsu ka teete? Ja siis Šurik ütles, ja, kõike võime teha, rahvatantsu võime teha. Ma peas mõtlesin, kas Šurik, sina hakkad siin rahvatantsu praegu tegema või? Šurik oli siukene mees, kes võis teha rahvatantsu ka, kui käte peal rahvatantsu. Ma peas mõtlesin, kujutasin ette, no nüüd me hakkame rahvatantsu tegema. Aga et ruumid peab saama, jah. Ja siis te lõpuks saite need ruumid. Kuidas kolimine välja nägi sellel ajal? Sest ma arvan, et siis teil on nii palju asju, et pigem lihtsalt chill. Ikka oli palju asju, nagu ikka üks kolimine, üks suur tohuvabohu minu arust. Aga muidugi meil oli ju vaja seal stuudios teha ju ümberkorraldusi, värvida, seinu maha võtta kirvedega või millega, haamritega seal. Ja siis kõik tulid appi lihtsalt, tantsijad seal, meie tantsijad, kõik me koos tegime seal seda, värvisime, joonistasime, kes joonistas seal, Siim Kingu joonistas meil ühe seina täis animatsiooni. Kas see oli see sinine saal? Ja ei, see oli rohelise saali äär. Seal all. Uhke ruumi äär. Ja, mul isegi video. Ja, siis kõik koos tegime selle, jah. Ja, graffiti tehti seinale ja igast asju, et. Kas te ütleksite, et see nii-öelda sinna Ekamajasse kolimine oli siis nii-öelda free flow selline suurem punkt millelegi veel suuremale, et nagu mingi algus, sest mul on tunne, et sealt sai midagi nagu veel suuremat alguse. Sest noh, Paavli oli ühe energiaga ja mul on tunne, et siis, kui te kolisite sinna Ekamajja, siis kuidagi nagu plahvatas free flow, ei? Ja, kindlasti. Ma arvan mingit pidi jah, et seda, et ütleme need 3 aastat enne Free Flow stuudiot, kui me tantsisime koos, et siis ta ka nagu järjest see energia kasvas, et ei muutunud, vaid pigem nagu kogu aeg nagu
suurenes. Jah, see on mingi asi, mida ma ei suuda kirjeldada, aga ma tunnen ja siis ta lihtsalt tõesti nagu Pavlist me kasvasimegi nagu välja sinna. Ja samamoodi, kui me siia tulime, et see ka järjest nagu, et kogu aeg on see nagu suurenenud. No ja muidugi on täiesti teine asi, üks asi on olla kuskil taga Koplis mõnes mõttes ühe väikse saaliga, väga väikse ruumiga. Saal oli okei, normaalne, aga lihtsalt see kogu pindala oli ikkagi täiesti teine ja siis nagu kolida kesklinna, suured ruumid, mitu ruumi, palju saale, et see muidugi oli täiesti teine asi. Ja väga suur asi oli muidugi see, et kui Pavlis mina ja Agnes ja veel mitmed sõbrad ajasime neid asju nii-öelda põlve otsas ja ise, sest et meil oligi riietusruum, poistekapp ja saal. Meil ei olnud ruume rohkem. Tualettruum oli ka ja siis järsku oli meil muusikaosakond ja kontor. Meil oli kontor, kus olid inimesed, kes tegelikult hakkasid kõike seda nagu tegema, mis ennem niimoodi ehku peale Agnesega kuskil põlve otsas, et kuule, sina tee laager ja mina teen selle umbes ja nii. Ehk siis põhimõtteliselt näiteks Paavli ajal te teinud laagreid? Tegime. Alati tegime ja laagrid. Me olime laagris juba ennem siis eelmise grupiga seal 3 aastat või nende, kui me sinna teise grupi alla kuulusime ja siis ja jätkasime, et iga suvi on meil laager olnud, et ennem lihtsalt teistega koos ja siis alates 2009 siis ise. Okei. Lähme edasi siis EKA-aegadesse, sest siis tulin ka mina mängu, või mitte mängu, aga mina jõudsin omadega stuudiosse. Ja see oli siis teine aasta, me arutasime kokku, et see oli teine aasta, kus Free Flow asus Solarisest üle tee. Majas. Jah, nii. Ühesõnaga, kas te mäletate esimest aastat, mis oli erinevus võrreldes sellega, et kui te tulite nüüd Pavlist, kus teil oli esiteks üks see ruum, nüüd teil on järsku 3 ruumi, teil on õpetajate tuba, riietusruumid, teil on puhketuba, teil on kontor. Mis olid emotsioonid? Esimene aasta, kas te mäletate midagi? Kas oli liiga palju kõike või nagu kuidas from here to here minna väga kiiresti? Ma mäletan, et see samm sinna oli hästi ärev, et ma mäletan ühte hetke, kus ma seisin Tammsaare pargis, ma just tulin nagu neid ruume vaatamast ja siis ei suutnud otsustada, et kas võtta selline juriidiline vastutus, et sa ikkagi ju teed lepingu ja kõik. Ja siis ma helistasin ühele sõbrannale, Katrinile ja küsisin, ütle mulle lihtsalt jah või ei. Ja ma ei öelnud mille pärast. Ja siis Katrin on hästi selline intuitiivne ja hästi lahe inimene ja ma ei mäleta, kuidas ta täpselt ütles, aga ma mäletan seda, et ta ei öelnud täpselt vastust, aga ta ütles midagi sellist, et sa tead või midagi sellist. Ja sellel hetkel, kui ta seda ütles, ma seisin keset Tammsaare parki, telefon käes ja ma just vaatasin ja siis seal pargis oli selline need kastid ja toolid ja mis seal olid ja seal peale oli kirjutatud jah. Ja samal ajal, kui ta ütles seda, ma nägin seda ja siis ma mõtlesin, Katrin. Wow. Ja siis rohkem ärevust ei olnud, siis oli kõik siuke rõõm ja nauding ja kuidagi läks hästi kiiresti remondiks ja kõigeks, et see tõi hästi palju positiivset. Ja et ikka oli see hirm, et kas saalid tulevad täis, kas kõik siuksed asjad, aga mina ei mäleta küll seda, et meil oleks olnud nagu mure. Minu mälus on need pildid, kus meil ongi pildid saalidest, kus seal oli lihtsalt jõhkralt inimesi, nii et kõik peeglid olid udused ja inimesed ei mahtunud ära ja see oligi lihtsalt nagu poši ja lae. Kui sa pead midagi tegema, siis sulle antakse vahendid, et ma arvan, et ja kuidagi läksime hästi nagu free flow on go with the flow, et me läksimegi selle vooluga kaasa ja kuidagi ei lasknud endal nagu olla selles ärevuses, ma arvan. Kas muidu see go with the flow tuli sellest samast logost või see tuli nagu lisana mingi hetk või kust see tuli? Kust see tuli?
kuidagi loomulikult tuli siis tuli, tuli ma arvan, et logost, jah. nimest kuidagi, jah. Mm. Ma arvan, et me jälle mingi sõnade mäng, et kuidagi oli vaja kuhugi tahtsime midagi lisa panna ja siis oli just go with the flow. Aga see sobib väga hästi, ma ütleks. Ja see ka, et podcasti nimi on meil Sest kõik tantsivad, see on ka meie teine loosung. Sellest võime siis pärast rääkida. Aga nüüd ma võin võtta korraks selle sõna ja öelda, kuidas mina jõudsin stuudiosse. Mina mäletan niimoodi, et mina teadsin, et kui mina tulen linna, kooli, mina tahan minna tantsima. Ja siis ma lihtsalt esiteks panin otsingusse tantsustuudio Tallinnas ja siis ma kuulasin ka sõbrannasi, kes käisid ja siis nad olid mingi, mine Free Flow'sse. Siis ma olin mingi, okei, ma jätan meelde. Ja siis ma nägin seda Triin Niitoja ja see John Force muusikavideot ja see oli filmitud Free Flow stuudios. Ja siis ma nägin seda ja siis ma olin mingi, ma tahan sinna minna. Ja siis ma nägin Agnest ja ma olin mingi, ma tahan tema juurde minna. Ja siis tuligi, ma ei tea, kas need olid siis avatud uksed, ma arvan. Siis ma tulin sinna, ma ei tulnud üksi, ma tulin oma sugulase Kaisaga. Siis ma olin mingi, mina julgesin olla. Ja siis ma tulin sisse ja sa olid esimene inimene, kes mind kõnetas, ütles, tere, kuhu trenni sina tulid? Ja siis ma ütlesin, sinu juurde. Siis ta oli nii tore. Ja siis läksin, väga hirmus oli. Ja siis ma mäletan ka oma esimest päeva siiamaani. Ma olin nii närvis, et ikkagi nüüd ma lähen sinna. Mul oli kotis leping ja mul lõppes kool kell, ma ei tea, pakku mingi 2 ja commercial oli minu esimene stiil, commercial hip-hop ja see hakkas ju kell mingi 19:30 midagi sellest. Ja ma läksin, istusin seal mingi 5 tundi Solarises pingi peal. Värisesin seal nagu haavaleht ja oli nagu, nüüd ma lähen sinna. Nüüd ma lähen, mul on see leping siin niimoodi. Hoian seda niimoodi kotis ilusti, nagu ta on nagu, reaalselt nagu ta oleks ära raamitud seal. Ja ma tundsin, et see on day one from my new life. Voilà. Ja oligi. Voilà. Ja oligi. Kuigi ma oleks nüüd ma mõtlen, et ma oleks võinud ju see 5 tundi stuudios olla. Aga no ega sa ju ei tea, et seal mingi puhkeruumid asjad on. Ja võt, minu esimene aasta mööduski Agi käe all. Kas sa mäletad mind või? Muidugi ma mäletan. Sina ja Kristel olite need neiud, kes ei puudunud reaalselt mitte ühestki trennist. Seda ma isegi üks hetk lugesin kokku, sest et mingi hetk. Ja ma vaatasin üle, et mul oli siuke tunne, et kõik kuidagi natuke puuduvad, aga mul tundus, et teie kahekesti ei puudu kunagi. Ja ma vaatasin üle ja te ei puudunudki minu arust nagu võib-olla mingi 1-2 korda, kui te ütlesite ette nagu maksimaalselt. Ja, see on dedication. Ja ma käisin veel maalt ja mina mäletan siiamaani, et trennid lõppesid 20:30. Solarise eest läks mingi 20:40 buss, et jõuda 9 selle bussile, et minna maale ja niimoodi ma käisin trennis. Olid ajad. Ja siis trennis, olen seal bussis ja siis ma olen kõrvaklappideks ja mäletad, kui kunagi olid need juhtvägeks ja siis sa võid veel nagu seod neid seal umbes, et sa saad üldse kuulata. Ja siis ma kuulan seda trenni muusikat nagu. Ja siis ma läksin koju, siis ma näitasin oma emsile, mis ma õppisin täna. Nagu väike laps oli. Mina õppisin täna sellist tantsu. Ja siis ma tantsisin. Oota, ja kui vana sa olid, kui sa tulid? Ma käisin 11. klassis. Eks ma ei olnud tita. Mis oli siis? 17, kui ma tulin. Nii et jah. Ja minu esimene kogemus laval Free Flow'ga oli, ma ei tea, kas sa mälet, kunagi oli selline klubi nagu Rock Cafe. Kas te mäletate? Ja siis meil oli mingi... Mul oli kunagi meeles mingi, ma ei mäleta, mis asi see oli, aga ma mäletan see tantsu. Ja see tants oli Kiki. Ja siis me tegime seda huumisemasta. Ma siiamaani mäletan seda. Ühesõnaga, see oli minu esimene kogemus. Ja siis ma vaatasin neid inimesi ja ma olin nagu, see on minu esimene Free Flow esinemine. Ja ma olin mingi, nüüd tuleb veel. Ja vaat siin ma olen. Voilà. Aga mis teie mäletad sellest ajast üldse? Kõik need 5 aastat, mis me seal olime? Mingid eredamaid seiklusi. See tundub nii nagu see küsimus, et võiks nädal aega rääkida, et ei oskagi nagu midagi. Sealt ilmselt ju tulid enamus treenerid, kes meil ka kõik praegu on. Okei, võib-olla ei ole nii palju, aga ikkagi need, kes jäid nagu pikemaks ajaks treeneriks. Kes olid populaarsemad? Christopher ja... Grit ja Keili tulid sealt ja kes sealt veel tulid? Daniil oli juba varem, eks ju, aga tema ka... Diana hakkas sealt alguse.
oi, Ja. siit nii paljud tulnud, kes paljud Ja on jäänud. osadega on nagu nii, et täpselt nagu läheb uduseks see aeg, et kas ta tuli juba, kui me siia kolisime või sealt, et Aga see aeg oli väga äge, mis seal oli. Ma ei tea, kuidagi seal oli veits teine energia. Ma arvan, et igas kohas, kuhu kolida, seal tuleb mingi teistsugune energia kaasa. Ja seal oli mingi teine vibe. Vot ei oska seletada seda. Aga siin on jälle mingi teine vibe. Et nagu mina mäletan neid aegu, et olid toredad ajad. Ja siis tuli Vannalinna ruumid. ja nendega on ka see sõbranna Katrin seotud, sest et alguses ta vaatas neid endale ja ütles, et need on liiga suured ja siis ütles, et Elis, mine vaata, et need on võib-olla teile. Nii et Ja siia me jõudsime uudega. siia me jõudsime. Ma siiamaani mäletan seda suve, kus oli see teadmine, et Free Flow kolib ja ega te ju ei öelnud, kuhu. Ja keegi lõpuni välja ei teadnud. Ja siis lõpuks ükskord Kristel ütles, et ta nägi siin. Ja siis tuli ka välja, et siia tulevad need. Ja siis ega me ju sees ju keegi ei käinud ja me tulimegi septembris siia ja see oli siis see esimene kord, kus me nägime lastuudut. See oli väga huvitav. Siin ei olnud peegleid, ma mäletan. See tuba oli kollane. Ma ei tea, kas te mäletate? Ei mäleta. See tuba oli kollane. oli jah, just. Ja siis esimesed trennid olidki nii, et mingi 2 peeglit nagu lihtsalt nagu olid siin niimoodi äärtes. Siin ei olnud üldse midagi. Siin oli veel mingi see puidust mingi, mis see ehitussõna on. Vineer või mingi. Ja mingi niuke asi, et see ei olnud veel valmis, aga samas nagu niuke jah, väga huvitav teistsugune energia nagu väga äge üleminek tegelikult ikkagi oli. Seda ma mäletan, et neid lõputuid öid, mis me tegelikult ka siin oleme pannud kogu selle värvimise peale ja kuidas me lihtsalt mingi jälle nagu inimesed lihtsalt siit samast stuudiost me lihtsalt võtsime kõik kokku ja hakkasime siis kuidagi moodi tegema. Keegi polnud varem üldse mingit pintslit käes hoidnud, aga siis läks väike tutorial ja tee edasi. Kuidagi niimoodi. Jah, sest ma ei tea, kes praegu seda kuulab ja vaatab, siis kui te ei tea, siis tegelikult see stuudio nägi ennem välja teistsugune. Tegelikult oli niimoodi ennem, et esimeses saalis oli veel klaassein ja siis sa kõndisid sealt läbi ja läksid läbi Olga, läksid riietusruumi. Kunagi oli veel mingi niuke süsteem seal. Mis selle loogika oli, et mis see kinni pandi? No, meil on siuke tore abiline Jaanus, kes ükskõik kui hullumeelsed ideed meil on, siis ta ütleb, teeme ja siis ta teeb. Ma arvan, et esimese selle idee, et tõstame seina, võtame klaasi ära ja teeme seina augu, viskas õhku Vissem. Ja siis ta oli siuke nagu tõsiselt semi naljaga siuke 50-50. Ja siis, kui me seda Jaanusele presenteerisime, siis Jaanus ütles, et teeme ära siis. Ja siis tehtigi seinaauk, millest nüüd siis saab läbi selle augu sinna puhkeruumi ja siis seina võrra siis sai, seal koridori võrra sai siis see esimene saal suurem. Nii huvitav. Ei kujuta ettegi enam, et see oleks teistmoodi kuidagi üldse. Jaa, ei kujuta. Tegelikult mainisin sõna Olga ja võib-olla mõni on mingi, mis asi Olga on. Kas te oskate rääkida, mis on Olga? No Olga tuleb meil sealt siis Solari kõrval olevatest ruumidest. Kui me sinna kolisime ja hakkasime remontima, siis kõigepealt tegime seal esmased asjad. Ja siis oli see ruum, kuhu panna kõik kostüümid, ülejäänud nodi, kõik kola. Ja see ruum, selle ruumi ukse peal juba oli kirjas Olga või Olga. Minu arust seal oli veel siuke 3-nurk ka joonistatud või midagi sellist. Jah, 3-nurk ja Olga. Siis kuidagi minu arust me lihtsalt alguses me ei teinud sellega lihtsalt mitte midagi, sellepärast et muud asjad olid olulisemad ja siis me hakkasime seda kutsuma, et okei, pange need asjad Olgasse, pange see käib Olgasse ja nii edasi ja nii edasi. Ja siis lõpuks enam ei saanud seda Olgat sealt nagu maha võtta ka enam ja siis ta oligi pühitsetud Olgaks. Ja see on siiamaani. Jah, kui olisime siia, siis me võtsime Olga kaasa ja nüüd me tegime siis lausa lamineeritud sildi Olga. Et siis nüüd meie kostüümilao on seal Olga kirjas? Sildi peal on Olga. Mulle tähele pannud. Ma vist lihtsalt sujuvalt teen lahti vaata. Ja nüüd siin kuu midagi tagasi täiesti juhuslikult sain tuttavaks ühe inimesega, kes
me rääkisime sellest Olgast, sest ta käis siin ruume vaatamas ja siis ma ütlesin, et see tuli EKA-st kaasa, see Olga, küsis, et miks meil see Olga kirjas on. Ja siis tuli välja, et tema oli EKA animatsiooniosakonnas olnud ja ta teadis, miks see Olga seal seina peal kirjas on ja et see Olga nimeline töötaja oli seal olnud. Ta ütles mulle selle Olga perekonnanime ka, aga ma ei mäleta seda. Ja nii, et see on täitsa, täitsa üks kindel inimene, nii et ma ei tea, Olga, kes sa oled, aga sinu nimeline kostüümiladu on meil. Nii et täitsa päris inimene. Ma sain selle just alles teada. Okei. Oi, see pidi küll olema üks huvitav Olga ja üks huvitav ruum, kus ta tahtis seal olla. Võib-olla tal oli samasugune valgus nagu meil siin ja siis tal oli seal oma beach house. Wow. Jah. Okei, ühesõnaga me oleme ilmselt puudutanud kõik, mis vähegi puudutab free flow'd. Veel küsiks niisugust asja. Kui te nüüd mõtlete tagasi kõikidele nendele aastatele, mis on mingid eredamad hetked, näiteks mingid ägedamad show'd? Mis on üldse näiteks esimene show, mille free flow sai? Kas te seda mäletate? Jaa. Mäletad? Nii? Kõige esimene oli selline, et mina käisin võistlusel oma grupiga ja tegin lavastus. Mul oli seal 38 tantsijat vist ja siuke lindude kava oli ja siuksed suured seelikud ja kõik siuke. Ja siis oli žüriis selline inimene nagu Villika Kruuse. Ja siis, kui tema seda kava nägi lava peal, me saime sellega päris kõrge koha ka, ma täpselt ei mäleta. Nominatsioon oli kindlasti. Ja siis ta otsis mu kontaktid üles ja ütles, et tal on vaja seda lavale panna. Ja sealt tuli meie esimene produktsioon, tegime siis tema käe all Tantsud tähtedega jääversiooni. Me tegime siis saate avakava ja saate lõpukava. Ma ei ole sellest mitte midagi kuulnud, mitte kunagi. Ja mul on alles pildid nendest, kus siis aasta oli, ma ei kujuta ette, mis, aga need fotod nendest meikidest ja asjadest on eraldi teema. Et seal olid meil suled kõik ja jutud ja kõik. Hästi ilus oli contemporary, me tantsisime jää peal, selleks tehti siis selline kunstjääga stuudio ja siis avakava vist oli nii, et seal oli lava peal siis laivis mees, kes tegi mootorsaega, saagis skulptuuri jääst, mis siis pärast võitjale anti ja meie pidime siis tantsima seal ümber tema. Ja siis mina ka siis veel tantsisin ja siis meil oli seal valikgrupp, kes seal kõik on ja siis saag käis põhimõtteliselt siis nagu niimoodi, sest ega tema ei mõelnud, et su tantsija siin kõrval on. Ja siis see, kus ta siis nagu vasakule kogu aeg lükkas seda, siis ma ei julgenud sinna ühtegi oma tantsijat panna. Ma läksin ise sinna kõrvale igaks juhuks ja ma mäletan terve see aeg. Me saime teha seda 2 korda, sest et esimene kord ei läinud saak käima, jooksis kogu aeg kinni ja siis me olime kogu aeg nagu niimoodi siis. Ja siis, kui nad lõpus käima sai, siis tegime ära, sest et üks kord saab teha, sest ta teeb ju selle kuju valmis ja siis. Ja ma mäletan, et terve see aeg, kui see oli nagu see filmimine, me teadsime, et kui ta selle kuju valmis saab, siis see läheb eetrisse, sest et seda kuju tehakse 1 kord. Ehk siis nagu ei ole nii, et võtta teise nurga alt, et kohe oli see erinevad kaamerad. Ja terve see aeg, kui ma tantsisin, siis ma kogu aeg nägin seda saagi siin kohas ja ma tundsin, kuidas see jää viskas mulle nagu näkku ja sa olid kogu aeg nagu sa naeratad, sul on jäänaes, sul on saag siin, aga sa naeratad. Ja siis tegime, aga lõpukava oli natukene lihtsam, seal oli siis jää peal. Aga see oli päris ekstreemne. Okei. Aga üleüldises pildis, mis on sellised eredamad, sest kui keegi näiteks tuleb free flow'sse sisse, siis te näete, et väga palju on olnud free flow'l võimalus teha igast teleproduktsioone. On teil mingi eredam mälestus, mingi kõige vingem show, mis te olete free flow's teinud? Kas tantsijana, koreograafina? Muidugi neid valida on vist raske. Vinged ja ma arvan, et erinevad kategooriad, et kuidas, et kas on mingi eriti hea laul või midagi siukest, aga ma mäletan, et üks crazy idee veel, mis meil oli me tegime Postimajas asuva HM-i avamist. Ja siis tekkis selline mõte, nähtavasti minul,
et paneks ühe tantsija katusele ja see on siis see 6 korrust või palju seal neid on korruseid ja see tantsija, kes seal katusel oli siis Henessi Schmidt, kes siis tänapäevaks on näitleja meil, aga tema oli meil seal keskel, katusel, 6. korrusel. Tal oli seljas see suur valge seelik, mida ma arvan paljud näinud, mis oli siis üle katuse igal pool, sest ta on nii suur. Tantsijad olid siis seal seeliku all ja siis tegid siis laineid ja asju. Vist mingi hetk olid seeliku peale ka, ma ei mäleta täpselt. Ja mina mäletan, et mina olin ka seal katuse peal. Mina olin seal korstna taga, sest ma hoidsin silma peal ja hoidsin silma peal ja siis ja mis juhtuma hakkas, oli siis see, et sellel päeval, kui see välishow oli, hakkas tulema väga suur torm ja väga palju vihma. Ehk siis mingist hetkest see suur seelik, mis ei mahtunud isegi Estonia ega Alexela lava peal ära, sest oli üle äärtemaast, oli nii suur. See on ühest teatrist pärit, mis on sellepärast meelega tehtud nii suur. Siis see seelik läks üle Postimaja katuse, läks ümber nende siltide, aga seda filmiti kogu aeg laivis, ehk ma ei saanud teha pausi ega midagi. Ja siis mingist hetkest ma näen, et see on katus. Henessi Schmidt seisab siin niimoodi ja siis hakkab tegema niimoodi. Ja siis mingist hetkest oli nagu Michael Jackson miltu ja siis mina võtsin, tulin korstna tagant välja, võtsin seelikust kinni, mõtlesin, et ma võin siin nüüd kaamerasse jääda, aga Henessi me püüame kinni ja siis me kõik tantsijatega siis nagu hoidsime, et õnneks ei olnud muidugi ääre peale, see ei olnud selles mõttes ohtlik, aga me nägime kuidas ta siit hakkas minema ja eks ta oleks selle seelikusest välja tulnud, kui oleks mingi probleem olnud, et ohutus enne kõike, aga jah, see märg seelik nagu hakkas seal, see oli päris ekstreemne. Ja mina ei tea, kus mina siis olen olnud, sest et mina olen ka seal kõikides nendes kohtades olnud, ma ei mäleta kõike üldse nii dramaatiliselt. Tema oli seeliku all, ta ei näinud. Seeliku peal ja ma ilmselt improsin seal rahulikult. Sa olid tantsija, sa olid asja sees, sa keskendusid. Ma isegi ei tea, kes Henessi teadis, sest et ma seal hoidsin seda seelikut, ma mäletan niimoodi kinni, et kuhugi sa ei lähe. Ma taha ka ei saanud midagi aru. Küsima ta käest. Okei, aga ja minul tuleb ka veel meelde, mulle tuleb praegu millegipärast, mul tuli meelde see Kerli Kõivuga esinemine, kus oli... Kas see oli muusikavõndadel või kuskil niisugust kaas? Ja muusikavõndadel. Ja miks see mulle meelde jäi väga eredalt oli see sellepärast, et seal oli terve põrand täis vett. Ja meie pidime seal jooksma üle lava kuidagi, tegema ilusaid poose ja seal kuidagi selles vees seal niimoodi libisesime, aga see tegelikult oli ülilahe, sellepärast, et kes ei tahaks vee sees tantsida. Ja siin oligi tehtud selleks ajaks mingi selline väike madala basseinilaadne mingisugune asi. Me saame 2 peale nüüd jutud kokku, see ei olnud Kerli Kõivu esinemine, ei olnud. Aga see oli Kerli Kõivuga. Kerli Kõivust ma võin ka rääkida. Ei, Kerli Kõivuga oli ikkagi sama seelik vist. Seelik oli Kerli Kõivuga. See, millest sa räägid, oli jah tõesti suur bassein oli ja see kõik on õige, aga see oli Alexelas üks korporatiivüritus. Aga seal oli tõesti nagu bassein tehtud ja siis sai sealt läbi justud ja tantsitud. Aga Agnes võib selle Kerli Kõivu muusikaauhinnad täitsa võime sellest rääkida, sest et ma arvan, et seal oli Agnes üks esimesi suuri koreograafia lavale toomist vist või ma täpselt ei mäleta, mis su esimene oli, aga see oli nagu meie stuudio jaoks ka, ma mäletan, et me sõitsime filmimisele Viimsi Black Boxi ja me olime kõik autos ja mõtlesime, et kellega tahaks Eesti staaridest nagu väga-väga-väga koostööd teha. Et nagu me ei ole kellegiga sellel hetkel nagu teinud väga ja mõtlesime, et kes see võiks olla, siis kõik olid, et võt Kerli Kõivuga võiks teha, et võt tema on lihtsalt nagu nii fantastiline, et tundub nii imeline inimene, tema muusika, kõik kõnetab. Ja siis läks mööda kuskil 6 aega või väga vähe ja siis järsku taaskord Villiko helistab ja ütleb, et kuule, et mis sa arvad, kui sa Kerliga midagi teeks? Mis ma siis arvan? Ja ma mäletan seda, et tookord kui me üksteisele rääkima hakkasime seda, siis ma mäletan, ma Keitile helistasin. Keit oli Tais sellel ajal ja neil oli mingi öö, nagu see, mis on see
kell, mis see on see eesti keele meelest Ajavahe. ajavahe ja siis ta võttis vastu, ütles, et mis on, ma pean rääkima, et me kogu grupile helistame, et kas sa saad rääkida, ütles, no ma olen Tais praegu, et mul vanemad magavad, et ma saan aru, et on väga tähtis asi, ma lähen voodi alla. Siis ta läks kuhugi sinna, et räägi nüüd. Ma ütlesin, me hakkame Kerli Kõivuga esinema. Ei hakka! Ja siis oli umbes 10 minutit ilma liialduseta, kus me olime mõlemad, hakkame küll, oh my god. Ja me ei saanud rääkida, sest et me sosistasime, sest et nagu öö oli tal ju, aga me olime lihtsalt nii õnnelikud, me seal kõik nutsime kõik, et see oli nagu väga suur asi. Ja Agnese esimene koreograafia tuli see, ma ei tea nüüd, kas ta täitsa esimene oli sul suurema lava peal, aga Kerlile sa tegid selle dubstepi bridži. Ahaa, ma mõtlen, et mul ei tule meelde. Aga jah, võis küll olla. Oota, te rääkisite esinemistest. Esinemised. Ahaa, okei. Enne kui me läheme Q&A juurde, siis tuleme veel 2 teema juurde. Selline küsimus, et mis oli Free Flow esimene auhind või karikas? Esimene karikas tuli meile selliselt võistluselt nagu kuldne karikas. Koolitantsul oli ka nominatsioone saadud ja nii edasi, aga nagu füüsiline karikas tuli sealt ja sellega oli siuke jutt, et oli selline kava nagu Chop Suey, mis oli kogu meeskonna koos töö ja seda kava võib-olla varsti näeb ka 1. juuni. Ja seda kohe räägime, mis toimub. Nii. Aga siis selle kavaga me käisime siis võistlemas. Ja see on tegelikult pikk jutt, aga ma teen lühikselt, et me saime siis selle, nii-öelda me olime small grupp, aga kuna meie kategoorias tookord see oli suur lumetorm ja ei olnud palju osalejaid, siis meid öeldi, et kas te tahate jääda siia ja saada kindlalt karikas kätte või tahate minna, paneme teid selle suure grupi kategooriasse, siis võistlete. No me teadsime, et kuna meil on tehtud nagu small grupp, ehk siis nagu otse vaates võistlusele, siis selles big grupis väga hästi ei saa minna, aga läksime ikkagi, sest et nagu kerged võidud ei ole võidud, eks ju. Ja siis meile ootamatult saime me 3. koha ja saime karika ja ma mäletan seda, et meie 3. koha see võidujoovastus seal karika kätte saamisel oli palju suurem tundus kui teine ja esimene koht. Me ei oodanud seda üldse. Ja siis, kui karikas käes oli, siis enne, kui me sealt Tartust Tallinna poole hakkasime tulema, siis me vist istusime Hesburgeris või McDonaldsis või kuskil ja tahtsime siis nagu võidu karikas siis juua, sest see oli meie esimene karikas ja ostsime Sprite'i. Mõtlesime, et paneme selle karika sisse ja siis võtame siis selle. Aga siis Agnes ütles, et niimoodi ei saa, et karikas ikkagi tuleb ära pesta. Ja siis ta läks siis seda karikat pesema. Ja siis, kes siis meie seda karikaseina on siin näinud, te võite vaadata, see karikas on seal olemas ja see on siis, te tunnete selle karika ära, sellepärast, et see on ainuke karikas, mille silti pole. Sellepärast, et ta pesi selle sildi maha. Jälle kõik minu süü. Oota, mis sildi? See sama, mis käib seal all või? Jah, ja siis me kirjutasime Vildikaga ise selle sinna uuesti. Agnes pesi selle nii puhtaks, et see silt läks maha. Aga võidu... Aga võidu Sprite'i me jõime ja selles mõttes, et meie esimene karikas on ja meelde ta jääb ja see oli lahe. Seda ma jälle ei mäleta. Aga ma ei mäleta jälle neid asju, mis sa räägid, nii et me oleme nagu jeng ja jang. See on tore, et teil on mõlemal erinevad mälestused. Et siis saab nagu ühe kogumiku kokku. Aga teine asi, millest me veel põgusalt rääkisime korraks, olid need kummitused. Kas on mõni põnev kummituslugu rääkida siia poole? Kas see on siis siit ruumidest, kas see on siis Ekamajast, Paavlist? Välis on kummituse spetsialist. Nii. Ekamajas oli meil selline tantsija kunagi nagu Kalle ja Kalle ööbis sageli stuudios, sest ta elas väljaspool Tallinna, et kui me võistlustele minek oli või midagi. Ja minu teada tema ei uskunud kummitustesse ega midagi niimoodi ja siis mingist hetkest, kui ta seal ööbis, siis ta oli kuulnud koridoris suurt sükest jooksmist ja nagu keegi oleks öösel seal teinud ja siis ta mõtles, et kes see tuli öösel, läks tegi ukse lahti, vaatas kõik jalanõud, mis olid nagu meil ääres korralikult, oli kõik laiali visatud, aga välisuks oli lukus. Ja siukseid analoogseid asju oli meil seal ikka palju, et näiteks kõlar oli juhtmest väljas igat pidi ja siis
kas Keiti ja Visse me järsku kuulsid, kuidas seal mingi muusika mängis ja Või mingid siuksed olukorrad, et oled viimane õhtul hilja stuudios ja siis kuidagi peaksid olema justkui üksi seal, aga kuidagi vilksamisi näed mingit liikumist, nagu keegi oleks seal, aga siis ei ole. Noh, kuidagi niimoodi, siukseid momente oli küll. Kas teil on siin ka olnud mingeid olukordi? Ja me olime Ediga ükskord siin, tegime hilja trenni ja siis meil ülemine korrus oli välja üürimata, ma mäletan, et siin oli kindlasti tõesti tühi. Ja kell oli ikka juba 1 või pool 2. Ja siis järsku kuulsime, lapsed hakkasid jooksma üleval lae peal igat pidi. Ja siis me lihtsalt vaatasime Ediga üksteisele otsa ja ütlesime, et nüüd me läheme koju. See tuletab mulle meelde, kas te mäletate seda hetke, kus meil kukkus koridorist out of nowhere. Meil oli see mingi riiul seal vitamine väljakappi peal ja see kukkus lihtsalt alla. See mingi, mis see plakat või mingi see, mis see sõna on nagu stend kukkus alla ja see on kaamera pildis olemas, kuidas meil ei toimunud mitte mingit nagu hüppamist ega midagi ja see lihtsalt kukkus alla. Me olime kõik kontoris ja me kuulsime pauku ja siis videos on näha, kuidas me üle ukse kõik vaatame. Ja see lihtsalt läks niimoodi. Kahtlane. Ja siis mulle meenub, kui meil olid veel need Bluetoothiga kõlarid, oli niuke trenn mul, kus ma lasen muusikat ja kuulen, et lisahääled on seal sees. Nagu kuulen ja käib aga seal ei olnud mitte ühtegi nuppu, mis oleks aktiviseerinud mingit, et lisa neid helisi. Ja see lihtsalt hakkas lisama minu lauludele neid heliefekte. Teil on kellelgi veel see toimunud? Keili lehvitab kaamera tagant, Keilil ka ei juhtunud seda. Et see oli selline, kus ma olen mingi, me ei ole siin üksi. Ei, need asju on tõesti palju ja hästi palju erinevatel inimestel just on ka, et ei ole üks hull psaiko, kes igal pool asju näeb, et see on päris lahe. Mingit pidi päris lahe, et me siin keegi toimetab. No ta kaitseb meid siis. Aitäh. Ma usun küll, jah. Enne kui me lähme siis Q&A juurde, siis kui me siin põgusalt jälle ütlesime, et 1. juuni, siis nagu te arvasite, me oleme rääkinud free flow'st ja nagu läinud tagasi ajast ja nüüd tulnud siia tänapäeva, oh my god, siis väike selline üleskutse. Kui sa oled olnud free flow's kunagi tantsija, treener, siis tegelikult meil on tulemas, mina ütleks, et see on meie üks kõige suuremaid kontserte, mis meil kunagi on olnud. Ja kuna meil oli juubelihooaeg, siis meie nüüd teeme sellise throwback kontserti, mis on siis 15 aastat free flow'd. No nüüd on 16. hooaeg, aga ikkagi 15 aastat free flow'd ja laval võib näha endisi õpilasi, õpetajaid, võib-olla mingeid külalisi esinejaid, kõik, kes on seotud free flow'ga olnud, kui sul on idee, kui sa tahad midagi taasavastada, sa oled endine treener, endine õpilane, siis meie kõrvad on avatud, sest et me tahaks mingeid legendaarseid asju uuesti laval näha, näiteks vana hea Seeliku kava, ma arvan, võiks taasesitusele tulla. Oi. Ja, et mingid nagu sellised legendaarsemad asjad, no ma võiks väikse kiiki ka teha. Et mis meid oli laval mingi 40 korraga? Väga palju, jah. Ja et ma arvan, et kõik, kes seda kuulavad praegu, kes tunnevad ära ennast sellest ajast, kui nad olid, ma ei tea, oliks see kiiki aeg või mis, näiteks ongi kõik, kes on Solarise ajast või Solarise kõrvalajast, et siis te teate, et 1. juuni on tulemas üks väga äge kontsert, tule toeta meid, tule vaata, tule meenuta ja siis sa näed ka, et mis meil siin praegusel ajal toimub, et ma arvan, et see tuleb selline väga äge kontsert ja sellest tuleb kindlasti väga palju veel reklaami ja me räägime sellest veel väga palju, aga lähme Q&A juurde. Nii, ma mõtlesin niimoodi, et teeme ühe kiire välkvooru ja siis me võtame, meil olid mõned küsimused ka nii-öelda Instagramist tulnud. Teeme sellise kiire välkvooru, see on selline, et mõtelda ei tasu väga palju, lihtsalt võtke ja vastake. Olete valmis? Valmis. Nii, top 3 tantsustiili. Hip-hop, vogue, break. Kas sinu top või? Okei, vogue. Ma ei tea, mul läks lühisus, ma pidin kiiresti ütlema. Okei, minu omad. Aga ma mõtlesin nagu maailma kõige parem. Ei, teie top. Ei, okei. Hip-hop, house ja aidake mind. Dancehall.
dancehall. Raga. Või tegelikult ka contemporary mulle väga meeldib. Wow. Võib-olla isegi Heelsi jõuan kunagi. Okei, Elis. Oh my God. Nii. Kiiresti räägin välkvoorus, kuidas mina olen teinud 100 aastat contemporary't ja noh, seal paned muusika peale, vahel mõnda asja mäletad, vahel mitte. Ja siis Agnes tegi ükskord mingi Windows Blues või mis selle loo nimi on, ühe contemporary kava ja seda inimesed tantsisid 3-4 aastat pärast seda. See hea. Jälle ja. Isegi mina mäletan, seal oli siuke koht nagu. Jah, oli. Seda ma ka mäletan. Näete, oli. Dancer's language. Minu nagu on, mis mulle meeldib tantsida või? Nojah, lemmikut stiili. No, eks see contemporary on ja see, mis me kunagi tegin Spice'i, see oli mingi mix-up of everything, et see kus mulle ka ka isegi meeldis. mina käisin. See oli esimene kord, kus ma kontserdi jalga panin. Ja nüüd siin ma olen. Siin sa oled, jah. Aga kolmandaks on stiil, mis mulle hullult meeldib, aga absoluutselt ei oska, aga ikka tantsin, noh, üksinda. Vogue. House. Kus sa teadsid? Ma teadsin, et alati on mingi ja ma tulen oma padapureega. Siis ma olen alati, vaata mu padepureed. Siis Agnes on alati mingi ei. No, aga võt seda ma ei oleks oodanud. Mina ise ka mitte. Okei, no lähme edasi siis. Piinliku moment laval. Mina tean. Sest ta teab, mis ma räägin. Kas teil Ma on ei tea, ühine hetk? kumma piinlik moment see on. See on meie ühine. See on meie See ühine, ma ühine. arvan. Nii, kuulame. Tahad sa ise rääkida? Ei räägi sina. No see oli kunagi Tammsaare pargis. Ja siis me tantsisime Agnesega kõrvuti. Mul on sellest pilt ka sellest esinemisest enne, kui see juhtus. Siis Agnes otsustas, et noh, te teate, kuidas Agnes liigub ja kuidas Agnese pea liigub. Ja siis Agnes tegi pea hoo ja lõi mu Niina loo pooleks laivis. Ja meil oli pausi koht seal, breigid, poisid tegid korra soolot. Mina seisan niimoodi poosis, vaatan, miks ma oma nina näen. Agnes kõrval poosib. Mina olen mingi, noh, see ei ole päris see. Ja siis ma tantsisin lõpuni ja läksime lava taha ja siis järsku vaatan, kõik on, kuule, sul on nina üliviltu, kuule, me helistame kiirabisse. Siis mõtlesin, teate, vaatasin peeglit, on küll, jah. Aga ütlesin, et kuulge, ärge siia Tammsaare parki kutsuge kiirabit, võtsin sealt samast takso ja sõitsin. Ja läks haiglasse ja oli tund aega hiljem olin juba opilaual ja kuskil tund pool hiljem. Ja sellest ajast saadik oli meil nali, mis mõttes mul on nina viltu. Oi. Ma arvan, et... No see on üks moment, see tuletab meelde, et see oleks võinud ka minul lõpeta niimoodi ühel free flow esinemisel. Minuga jälle. See oli Selver üritusel, kus me tõime taas kord lavale Seeliku. Kas sa olid ka seal? Ei mäleta. Kus see oli? Kas see oli? See oli see õues. Ei, see oli seal Rocca al Mare. Seal... Ja see oli samamoodi, et see Seelik oli siis Green Lellep laulis seal. Seelik oli niimoodi lahti ja meie eesmärk oli siis teha laineid. Ja poisid tegid saltosi. Kukerpalli saltosi selle Seeliku peal. Mina teen nii, viskan ülesse ja kui toon alla, näen lihtsalt, kuidas minu poole lendab Aleksei ja järelikult käib. Ja mina olen mingi, see ei oleks pidanud nii minema. Ja siis me pidime seal istuma, sest et siis oli mingi kõne. Ja kui me jõudsin tagasi backstage'i, mul oli jalajälg otsas. Ja siis ma olin mingi, issand, see oleks võinud aga 10 korda halvemini lõppeda. Aga jah, nii et ka mina olen näkku saanud asjadega, millega ei oleks pidanud saama. Sellega tuleb meelde, et mul oli just alles oli üks huvitav moment, oli Keiti Kuuspuu lavastuses paus istumine ja oli seal siukene moment, kus ma keerutan liffi ja juhet nagu lassot. Ja kuidagi see etendus, nagu ikka öeldakse, et näiteks teine etendus tihtipeale on kuidagi, see lihtsalt läheb nagu aia taha. Ja meil kõigil oli selline tunne terve etenduse vältel, et
see etendus läks aia taha täiesti nagu lihtsalt kuidagi siuke tunne, et nagu mõnikord on selline tunne, et kõik läheb lihtsalt klapib, kõik on õiges oma koha peal ja siis mõnikord on lihtsalt nii, et nagu lihtsalt kõik asjad lähevad kuidagi nihkesse ja vot see etendus, ma keerutan seda lassot seal omast arust ja siis ühel hetkel ma lihtsalt panen täie hooga endale vastu nägu. Ma üritasin seda vist alla tuua, aga ma lihtsalt lõin endale vastu nägu see hetk. Ja siis ma tegin umbes siukse näo, et midagi ei juhtunud. Aga ma ei tea, kui mitu inimest seda nägi. No ilmselt nad kõik said aru, et see juhtus. No seal oli kaheldav, sellepärast, et võib-olla pidigi nii olema, fookus oli see oli laiali. showcase. Fookus oli niimoodi laiali, et seal ei olnud kindel, kes kus mida näeb. Nii et ma lootsin, et keegi mind ei näinud. Okei, ma küsin sellise natuke controversial küsimuse. Viimane välkküsimus. Kui su karjäär poleks seotud tantsuga, siis mis see oleks? Jurist ja aiapidaja. Mulle meeldib juukseid lõigata. Jah, ma olen sõbrannale Liile mitu korda öelnud, et kui sul mingi koolitus on kutse ikka minna, siis ta muudkui naeratab ja potsutab. Aga jah, ma olen päris paljudel sõpradel nii värvinud kui lõiganud ja et mulle väga see meeldib, et see on niisugune loominguline, aga see täpne ikkagi ka ja see, et mu esimene magister on juura, et see küll see ala meeldis mulle, aga mulle ei meeldi sellega kaasnev selline ärevuse foon, mis on konstantne. Et mulle see ala meeldib muidu, kui ma saaks seda rahus teha. Et jah. Aga juuksed lõikaks. Ja siis sa teeks aeda. Ei, ma võiks olla küll aednik ja hea meelega. Või no hea küsimus. Väga poliitiline vastus. Leppisime kokku enne, et kui küsimusele vastus ei tea, siis ütled hea küsimus. Aga see ongi hea küsimus. No me võime siis, kuna see oli sinu esimene välk mõte, siis Esimene alati õige. esimene alati õige. Aga Maarit, mida sina teeksid, kui sa ei tantsiks? Teate, mul on väga huvitav guilty pleasure. Kui oli siin koroona ajad, eks ju, ma käisin Omnivas pakke sorteerimas ja see oli kohutavalt meeldiv tegevus. Ja. Ma olen selline sorteerija. Ma käisin Kristeliga kunagi Prismas komplekteerimas. Mulle meeldib komplekteerida väga asju. Ma võiks olla see kontorirutt vabalt. Ma olen selline lihtne inimene, et mulle tegelikult sobivad väga palju tööd. Nii et mul on lihtne. Aga ega tantsust ma ei loob, nii et. Lähme siis küsimuste juurde, mida küsisid siis Free Flow Instagramis inimesed. Need on anonüümsed. Nii, selline küsimus tuli. Mida tunnevad tantsijad esinemise videofilmimise päeval? Kuidas kellelgi? Oleneb, mina ütleksin, et oleneb projektist. Näiteks kui on mingi projekt, mis on hästi suur, mis on uus, siis on pinge rohkem. Kui on projekt, mida sa oled teinud palju, mis ei ole enam uus, siis pinget enam pole nii palju. On pigem nii. Muidugi tele on alati pingeline. Mina ei tea, see vist ei muutu kunagi. Ma arvan, ma mõtlen siinkohal, tsiteerin kunagi Andrus Vaarik ütles mulle, et küsisin, et mingi näitelaager oli. Ja ma küsisin, et isegi mina vist ei küsin, keegi küsis seal, meil oli mingi õhtuistumine, mis iganes. Et küsid, et kui sa lähed lavale praegu, et sa oled nii kaua laval olnud, et kas sa oled närvis? Et on sul pinge sees, on sul närv sees? Ja siis ta ütles, et ma lähen närvi siis, kui mul närvi sees ei ole. Sest sellest hetkest, kui sa astud lavale nii, et sul ei ole närvi sees, see tähendab seda, et sul on ükskõik, mis sa seal laval teed ja siis sa ei peaks seal laval olema. Et ma ei täpselt võisin nüüd sõnastada natukene kuidagi valem mõte oli kuidagi niimoodi, et see oli ammu. Aga ei, ma nagu saan selles mõttes aru, mis sa ütled, et samas tantsijad nagu see nauding peab olema ka, et see närv võib-olla ei ole selles mõttes nagu see närv nagu, aga et kui sul on nagu kava selge, et sa pead seda nagu nautima ka, et see ei ole võib-olla selline negatiivne ärevusnärv, aga jah. Minul on vist ka vaja, mul on vaja leida iseendas mingi selline mõnus tasakaal
tavaliselt enne esinemist, kus nagu Alice ütles, et ühtepidi, et mul ei oleks liiga suva, sest mõnikord esinemise jaoks on mõni esinemine on lihtsam ja siis võib tekkida sihuke, okei, teeme ruttu ära. Aga siis ma otsingi seda tasakaalu seal, et kus mul oleks mingi teatud haip, teatud kohalolu, teatud ka närv, jah, mõnes mõttes. Jah, et Agnes ütles hästi, et mitte nagu selles mõttes närv, et nagu närvis, aga et sul ei oleks suva, kui sa lavale läheksid. Väga aus. Okei. Nii. Kuidas hakkama sulgudes või kust saada infot, kui ma tahan tulevikus töötama, on siin kirjas, aga ma eeldan töötada populaarsema artistiga, näiteks tantsima temaga laval, siis nagu kuidas ma saan seda teha? Et kust alustada? Kust alustada? Mina ütlen, alusta nullist. Mina arvan, et Maarit on super näide, kust alustada. Et ole kõigepealt kõik trennid kohal ja siis ta hakkab järjest tulema. Esiteks see, ole kohal ja tegelikult ikkagi, mina ütleks niimoodi, kogu aastate vältel, mida ma olen õppinud, iga see koht, kus sa lähed, on sinu järgmine tööots juba. Et nagu see, et sa lähed sinna, tegelikult iga kord sul on networking. Seal nagu, kui palju ma olen saanud, üks projekt tulnud selline, et ühest projektist tuli mingi 5 tükki, sest lihtsalt sealt tutvusin sellega, siis sellest siis nagu, et tegelikult see kogu, kuna Eesti on nii väike ka, siis kõik see süsteem tegelikult on lõpuks ikkagi nii, et see ühtlane niimoodi vool läheb, et kui sa ühest teed ära, siis seal tuleb sul uus tutvus ja siis sa lähed siit edasi. Et tegelikult, mis on minust väga oluline tantsijana, kui seda vaatavad noored, sinu suhtumine on pool sinu karjäärist. Kui sa suhtud oma klientidesse, kui sa suhtud oma tööandjatesse halvasti, kui sa näitad mingit attitude'i, mida poleks üldse vaja, siis inimesed ei taha sinuga koos töötada. Et kui sa näitad seda, et sa oled valmis, sinuga on hea töötada koos, sa oled asja sees, sa oled töökas, siis need asjad tulevadki sinuni. Sellest on see lause ka, et oma talendiga saad sa tööle, aga oma suhtumisega saad sa nagu, kuidas see siis on, et Karjääri. karjääri, ja see oli inglise keeles, ma mõtlen seda eesti keelde üritan tõlkida praegu, et siis sa nagu jääd tööle. Et sellest esimesest korrast tuleks ka teine, kolmas, 5, et see on suhtumine. Ma arvan, et sul on ka läinud pigem niimoodi, et need aastatega kõik need koostööd artistidega on tulnud ikkagi sellest, et ühega oli edukas, siis kuskilt teine kuulis või selles samas koostöös oli siis mingi liige järgmisest sellest projektist, kes siis ütles, ta oli mul seal, ma tahan teda siin ja niimoodi tegelikult need asjad ju lähevad. Ja tegelikult on nii, et kui sa teed head tööd, siis need artistid jäävad. Nii et vaadake alati sellise pilguga, et kui te näete, et inimene teeb kellegi juba väga pika aega koostööd, see tähendab, et midagi tehakse õigesti. Free Flow on hea näide, nii et vot, on veel midagi lisada? Ei ole. Ei ole, okei, edasi. Nii. Kuidas ise välja mõelda koreograafiat, mida on vaja teha? Nii palju, kui ma olen koreograafiatega seda rääkinud, siis kõigil on eri nagu viisid, kuidas. See on nagu siuke lahe, et on erinev. Jah, selles suhtes, et Alice on rääkinud, et Alice väga palju visualiseerides teeb. Ja mõnes mõttes see on nagu ka õige, et oleneb, kõigepealt vist esimene punkt on see, et mille jaoks üldse on vaja teha. Kas lihtsalt mingi trennikombo, kas mingi kindla esinemise jaoks, kas võistluskava, mis variante veel on, palju variante, aga kõigepealt lähtuda sellest ja siis vaadata edasi, et võib-olla tõesti juba visualiseerida kogu tants või laul enam-vähem mingis laias laastus välja ja siis hakata nagu neid momente nagu täitma, et mina olen teinud küll seda, et okei, siin ma tahan, et oleks nagu suur, pehme, lai liikumine ja siis ma hakkan otsima seda, mis nagu kehaliselt on sinna sobib. Või et siin peab olema mingi killer koht, siin peab olema midagi väga kiiret, siin peab olema mingi päu-väu, et kuidagi niimoodi. Ja siis lihtsalt edasi on minu jaoks muusika, väga palju kordi kuulata muusikat ja
mõnes mõttes kõigepealt lihtsalt tantsid selle laulu peale või selle momendi peale või selle osa peale, mida ma tahan teha. Kõigepealt ma tantsin lihtsalt freestyle ja hakkan noppima nagu neid momente, mis minu jaoks tekitavad sellise ahaa-efekti. Ja mõnikord ma näen seda või tunnetan seda läbi liikumise ja mõnikord see lihtsalt tekib ka nagu ideena, et ma liigutan ennast muusikasse, aga ma kuulsin seda heli ja mulle selle mingi teatud heli peale tekkis visioon, mida ma siis proovin näiteks välja oma kehaga leida seda momenti. Aga jah, ikkagi erinevat moodi on jah. Ja minule meeldib väga ka muuta pärast või rafineerida, et kõigepealt nagu mingi esimene sihuke craft või sihuke mustand ja siis sinna kas rohkem elemente, vähem elemente või nagu musikaalsusega mingid täpsemad momendid, kuidas lahendada. Ja noh, kuidagi niimoodi käib mul. Mina jah, visualiseerin nagu Agi ütles ja mul hästi sageli on nagu see, et ma saan inspiratsiooni just sellest, kellele ma teen. Et kui ma näiteks tean, et ma teen kava, kus näiteks Agnes on soolos, siis ma hakkan seda kava nagu visualiseerima peas ja siis see, kes seda koreograafiat tantsib, mida ma välja mõtlen, see ongi Agnes. Ehk siis nagu, või kui ma teen näiteks a la mingi Keili on seal mingi soolos või figureeriv mingisugune jutustav karakter, siis hakkab Keili mu peas tantsima. Ja siis nagu see koreograafia, näiteks mul on hästi raske, kunagi oli mul selline võistluskava Follow Your Dream, millega me palju võistlustel käisime. Ja siis seal olid teatud nagu karakterid, kellele ma alguses selle kava tegin, sinna nende soolokohtade peale. Ja siis hiljem mingite kas vigastuste või asjadega me vahetasime vahepeal neid soolosid. Ja siis need soolod enam ei toiminud, sest ma peas tegin nagu just sellele inimesele, siis ma hakkasin neid muutma, sest et igal karakteril on nagu igal tantsijal on nagu oma see energia ja oma selline tunnetus, et ma teen hästi nagu, kui mul näiteks valikgrupi Fusion koosseis ka muutus, siis minu kavade käekiri ka muutus, sest et kui näiteks see aeg, kui Agnes tantsis Fusionis, siis mul oli seal terve kari isoleerijaid, küll oli mul Anu-Mairas ka seal ja igasugused ja siis kõik olid hästi siuksed isoleeritud ja siuksed puhtad, kuidagi selline hakitud kavad. Ja siis ma läksin, mingi hetk oli meil teine koosseis, kus meil olid Reened ja Brigitted ja kõik ja siis nad olid just sellised hästi flow ja siis kogu see käekiri Anja, kes meil seal olid, et oli siis näiteks Art is not a way, blablabla, see kava ja see on täiesti teistsugune, et see on nagu hästi siuke pehme ja selline, et ta on just sellest inspireeritud. Aga jah, ma teen peas kavasid ja ma mäletan, et kunagi, kui me Paavlis olime, ma sõitsin sinna trenni autoga ja ma tegin peas seda kava, sest et siis oli CD-mängijad autos, mul CD peal oli lugu pandud, mille peale ma kava tegin ja ma sõitsin ja ma mingist hetkest sain aru, et ma ei vaata teed, vaid mul on nagu kava ja siis ma nagu ehmatasin ja siis sõitsin nagu edasi, et mul hakkas nagu täitsa nagu silmadesse liikuma, et ma hästi palju teen jah peas ja siis, kui ma lõpuks saali muusikaga jõuan, et siis on alati see, et nii, vaatame nüüd, kuidas see päriselt füüsiliselt on, et mul on jah hästi palju nagu kuskil siin ennem. Ja mina tahaks veel lisada, et minu jaoks töötab ka see, kui ma ütlen endale jaa. Et mõnikord on nii, et kuidagi tekib siukene plokk või et ei jookse enam mõte edasi või tants ei jookse enam edasi ja minu jaoks kõige rohkem töötab see, et kui ma lihtsalt ütlen endale ja. Et ma panen nagu, et ma ei hakka kritiseerima enda liigutusi eos, vaid pigem just ma teen selle mustandi, okei, see läheb sinna sama mustandi momenti ilmselt, et ma ütlen endale ja nii kaua, kuni ma olen mingi okei, ei. Aga et mul ei oleks nagu, et ma ei lõikaks ennast kõigepealt nagu kohe ära. Ja teine asi, mis aitab, on ennast filmida. Lihtsalt impro ja filmida
ja siis vaadata edasi. Või kas või see, et kui see mustand on valmis, ka siis ma filmin ennast, et vaadata, et okei, et mulle tundub see lahe, aga et kuidas mul kõrvalt vaadates see tundub. Et siuksed asjad ka. Minu jaoks nagu, kui küsida nagu, et kuidas nagu alustada või koreograafiat üldse nagu seda nullist sündida, et kui ei ole nii, et paned silmad kinni, mitte midagi ei tule. Et tegelikult hästi-hästi oluline ka siis, kui ma artistidega produktsioone teen, on see sõnum. Et miks sa seda teed, mida sa teed, mis on sinu sõnum, mida sa tahad edasi anda. Kui keegi tuleb näiteks... Mul lihtsalt... siis sa räägid nii artsitat, siis mul on lihtsalt mingi võtta oma viimasele show hip-hopi kavale. Ma olen nagu shake that ass. Aga selles mõttes, et vaata... Mis on see sõnum? Mida sa öelda tahad? Vaata, see on tegelikult niimoodi, et ka näiteks muidugi mul contemporary's on kergem seda rääkida, aga näiteks ka show hip-hopis või mis iganes, et ma mäletan sinuga vestlust, kui me rääkisime, et kuidas selle aasta kavas tripis on, et kas ta on selline, et me võime kevadkontserdil panna Mudilaste kõrvale või ei või. Ja siis Maarit ütles väga ilusti, et see aasta on kava issidele. Ja see mõte ongi see, et sa tegelikult teadsid nagu... Sõnumid. Sa teadsid... Ei, sa teadsid nagu seda, et mida sa teed. Ja, sellel oli eesmärk. Sihtgrupp ja nii edasi, et see on nagu naljakas, aga sellele nagu on olemas ja kui ma muusikavideosid teen või midagi siukest, et kui keegi tuleb ja ütleb, ma tahan kollast kleiti, siis mul on mingi jah, aga miks? Et isegi siis, kui kõik vaatavad näiteks seda videot ja keegi ei saa aru, miks, aga sina pead teadma, miks. Ja sinul on samamoodi, sa õpetad oma stripitüdrukud see ka, et armasta oma keha, bla, värkis, sul on seal igasugused asjad, kui sa rääkisid, kuidas sa tunnis nutsite ja tegite neid mingeid harjutusi ja asju. Kui sa oled lava peal, siis ma ei arva, et sa tunnis nutaks. Aga sul on see sisu olemas ja sul on see miks olemas seal selles tunnis sees. Aga siis, jah. Nii et sul on see olemas, Maarit. Ja, ma arvan, et seda küsis miskipärast ikkagi mingi õpilane, eks ju, seda küsimust. Ja tegelikult mul on ise õpilast ka küsinud, et kuidas nagu, kust alustada kava mõtlemisega. Ja ma ravastan üks asja, mida rohkem sa näiteks käid erinevates trennides, kui sul on mingi aktiivsem periood, tegelikult siis sul on rohkem inspiratsiooni. Sest et sa saad erinevaid käekirjasid, sa saad uusi liigutusi nii-öelda, et näiteks kui sa oled tantsija, kes tunneb, et ta tahaks mingit koreat luua, siis üritab viia ennast sinna punkti, kus sa oled hästi aktiivne trennides, näiteks et käidki erinevates trennides, siis ma tunnengi, et su see inspiratsiooni allikas on rohkem vallas, sest sa oled rohkem ümbritsetud sellest. See on väike häkk lihtsalt, võib-olla keegi saab sellest midagi. Ühesõnaga, sellega said meie küsimused otsa. Nüüd on selline küsimus. Kui siin vaatab praegu mingi inimene, kellel näiteks on motivatsioon kadunud, sest nagu me teame, siis väga kergesti, näiteks ongi mingistel pimedatel aegadel, ei viitsigi kodust välja minna sinna tantsutrenni, et mida te ütleksite neile inimestele, kui tantsimise mõttes kaob motivatsioon ära? Sest ma näen, et see on niisugune väga tihe muster, et inimesed käivad, järsku kaovad ära, ütlevad, mul kadus mott ära. Mida te ütleksite neile, et kuidas tagasi ree peale saada või mida järgida sellistel hetkedel, et kuidas ennast peatada, kui sa tunned, et sa hakkad sinna musta auku nii-öelda langema? Ma ei tea, see tundub väga individuaalne ja situatsiooni olukorra põhine, et oleneb, et mis see põhjus on, et kui on lihtsalt põhjus mingi laiskus, siis ma ütleks lihtsalt, et jalad kõhu alt välja ja sest et see reward või tasu tuleb juba kohe pärast trenni, kui sa oled selle ära teinud. Mingi hea tundega, keha tunneb ennast hästi, siis mõistus on selgem, kõik on kuidagi helgem ja ilusam. Aga seal võib neid põhjuseid olla nii palju erinevaid, miks, et kellel on seal kool või töö liiga palju, siis samas ka ma ütleks, et kuhugi on ju vaja oma nagu stress või pinge, kuhugi on ju vaja see maandada ja kui me seda ei maanda mitte kuhugi, siis ta ikkagi kasvab ja ei tea, kuhu ta plahvatab lõpuks välja, et pigem on seda targem ikkagi ise kuidagi moodi reguleerida. Ja see on hea viis, kuidas on. Ma olen nõus sinuga ja ma lisaks seda, et ei tohiks karta ka seda, et sa võtad pausi või sa võtad nagu mingi teise hobi või mis iganes, et
ma arvan, et meil kõigil on olnud hetki, kus me tunneme, et me oleme tühjad ja sest et kui sa pead loomingut andma ja andma ja andma ja siis mul on olnud 8-10 gruppi vahel mingitel aastatel, et siis sa tõesti tunned, et ma ainult toodan ja loomingut ei saa toota, loomingut tuleb luua. Ja siis näiteks Agnes läks mingi aeg Euroopa tuurile, käis hitchhike'is seal ringi või mis sa seal tegid. Mina näiteks läksin Hispaaniasse õppima lavastamist, hoopis olin terve hooaeg ära. Et neid tuleb julgeda võtta ja ei tohi karta seda, sest et ma arvasin jah, et ma lähen Hispaaniasse, teen magistri ja tulen tagasi, aga ma ei teadnud ja see oli okei. Et ma nagu, et see 1% minus mõttes, et ma ei tea, kas ma saan selle tunde, et ma tahan uuesti teha ja see tuli väga kiiresti, see tuli esimeste kuudega juba, et ma tahan luua, aga et vahel on vaja seda ja meil on siin 2 armsat tantsijad, ma igaks juhuks nimesid ei ütle, ma pärast saan postkasti mingi kirja, aga nemad kahekesi otsustasid näiteks, ma arvan, stuudio meie sellised tulevased treenerite ridadesse võib-olla tulevad. Nemad teatasid ükskord, et nemad lähevad sulgpalli, et nemad enam ei tantsi ja ma arvan, et nad tunnevad ennast ära ja siis mina ei mäleta, kaua nad seda sulgpalli tegid, aga nüüd, kui nad stuudio peal vastu tulid ja siis kui ma vahel ütlen seda sulgpalli, siis ma saan sealt ikka siukseid nägusid, et ja see oli okei, nad tegid oma sulgpalli ära ja nad tundsid, et ikkagi tahavad tantsida. Et ja vahel otsustad mitte ja üks noormees, kes just alles siin Agnese trenni tuli tagasi, temal oli väga suur siin paus, et tegi hoopis teisi asju, nüüd järsku otsustas tulla uuesti tantsima. Ja väga palju on ka neid, kes ei tantsi enam, aga näiteks kirjutavad siiamaani mulle, kui ma panen oma tantsukoreograafia tundidest üles, et nii lahe ja ma nii igatsen ja nii tore, et teil nii hästi läheb, aga näiteks nad on meie esimesest stuudiost Vika näiteks ja kes meil seal kõik on, et kes on abiellunud, kes on lapse saanud, et ja võib-olla nad ei tahagi kunagi enam tantsida, teevad teisi asju, aga elavad kaasa südamest, on ju, et see on okei. Et seda ei tohi karta, et nüüd ma enam ei taha tantsida, mis nüüd saab? Midagi ei saa. Et sa tantsid siis, kui sa tunned. Mina tahan veel lisada, et et kui see on algaja tantsija, kesktase, edasi jõudnud tantsija, see võib olla ju erineva tasemega tantsija, et võib-olla aitab ka see, kui võtta teiste trenne, võib-olla minna mingisse teise trenni või võtta juurde või vahetada. Minna sulgpalli. Aga võib-olla tõesti, et on ka olnud neid inimesi, kes et me ju kõik otsime oma stiili ja võib-olla samamoodi, et ühel aasta ajal on mul üks tunne või tuju ja teisel aasta ajal on teine tuju, et võib-olla lihtsalt siis proovida midagi muud ja veel ma ütleks, et mis aitab nagu motivatsiooni tõsta minu jaoks väga palju on olnud lihtsalt mingite videode vaatamine, nagu enda iidolite või selliste tantsijate vaatamine, kes minu jaoks tekitavad mulle mingit emotsiooni või mingit vau-efekti, et okei, ma tahan ka nii. Jah, see mingi inspiratsioon või nagu see eesmärk, mille nimel sa siis tahad ka püüelda. Mina looks sellise nagu väikse nagu visuaalse pildi. Mina vaatan alati nii, iga skipitud trenn, kui sa tahad siia jõuda, iga skipitud trenn, sa ju iga trenn, sa teed ühe sammu edasi. Sest trenn, milles sa skipid, sa jääd jälle paigale, eks sa oled iga korraga üks päev lähemal oma unistustele. Kui sa selle ühe päev jätad alle, oled sa üks päev nii-öelda mitte kaugemal, vaid nagu kaugemal unistustest. Et nagu, kui sa lood sellise visuaalse pildi, siis tegelikult see minu arust motiveerib. Et see teadmine, et see tegelikult iga samm või nagu see iga see trenni, iga see mingi kogemus on jälle samm edasi. Ja kui sa ei tee seda, siis see on nagu korraks mitte paigal seis, aga see on see, et sa oleksid saanud selle ikka käile ühe sammu. See samm ei ole just see samm, vaid on igapäevaselt. Ja kui sa oled sellise pildi, siis võib-olla see ka aitab. Ühesõnaga, ma loodan, et teil oli tore jutustada. Ma loodan, et teil oli põnev kuulata, kes iganes meid siin kuulavad. Ja aitäh, et te tulite meie esimesse episoodi, Alice Jaagi. See oli siis podcast, sest kõik tantsivad.
nii et loodetavasti näeme teiega juba järgmises episoodis ja iga kuu tuleb üks episood. Otsasin. Nii et ilusat mis iganes päeva, õhtut, hommikut, ma ei taha oma YouTube'i siin üle minna ja näeme juba siis järgmises episoodis. Kas teil on midagi lisada? Ei ole, olge tublid. Aitäh, nii tore oli sinuga. Teen niimoodi.